Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salanjutnyo, baliak di basurah, kito batanyo ka nan tuo-tuo, apo makna dari tiok pituah adat nan pernah biaso kito danga. Sahinggo kito paham, nan mudo-mudo ndak panik lai mancari, nan tuo pun kini lah bajapuikan supayo nyo surah andaknyo. Iyo, bana. Kalau patang atau sabalunnyo kito lah mambahas duo pertanyaan, duo pituah adat. Kini masuak kito nan lain lai, Mak Katik. Iya. Di dalam basurah, surah galo Mak Katik, apo tu taimpik nak di ateh? Ha, ko rami urang tahu, ko tahu sado jo ka. Taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua. Ah, apo tu, Mak Katik? Takana dek Mak. Kan lai buliah nyabuik namo urang. Oh, iyo, buliah. Amak dibawo dek Indra Catri ka ITB Bandung. Tibo situ kami mambawo saluang jo rabab. Alun 3 minik basaluang lai tu. Nyo ambek dek salah sorang profesor urang awak nan maaja di sinan. Ndak paralu doh, Mak Katik. Kini kito diskusi tanpa dipimpin, kami sajo batanyo lansuang. Ndak paralu dendang kini doh. Kini diskusi lu. Kami lah banyak mandanga-danga Mak Katik tampek lain. Ah, nan ka ditanyoan tu. Taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua. Urang Minang ko gali. Oh, kecek Profesor di. Kecek profesor tadi. Sakadang-kadang tu 3 miliar, 2 miliar pokok toko urang, di urang Minang nyo di muko itu. Iya, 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 iya. Kaki limo. Iko, tarik, tarik. Ah, bapakai dek kawan untuak ai koko, taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua, licik urang Minang ko. Oh, itu yang dipahaminyo. Dipahaminyo. Ah, iya. Nan sabananyo? Kecek amak, lai ko bapahami kalau kajian kampus awak di Bandung ko, ado namonyo kato nak. Iyo. Taimpik nak di ateh. Iyo, iyo, iyo. Kan ado kato nak. Nak ko yo, dari kajian sastra atau kajian linguis, nak ko apo ko? Nio. Nio. Animo. Ah, iyo. Minat. Hasrat. Kalau awak rubah bahasonyo, Pak, awak taimpik bahasrat nak di ateh, baka nak ka ateh. Eh, iyo pulo yo, Mak Katik. Oh. Salahkah amak sabagai individu Minangkabau, kutiko amak taimpik karajo di toko urang, tukang lap jo tukang sapu lantai? 5 tahun ka muko, amak akan manjadi urang nan mamarentah tukang sapu tanpa mambunuah anak samang. Iyo, iyo, iyo. Naiak ko kanjang karirnyo? Iyo, naiak karir. Oh, ndak, ka itulah Minangkabau. Taimpik nak di ateh. Nak di ateh. Jan caliak taimpik ko guni basusun. Kalau kado kato taimpik bacaliak guni basusun, rasonyo nak di ateh ndak mungkin. Ndak mungkin doh. Ah, sabagai individu Minangkabau, awak karajo jo urang, kok kini manarimo upah sawah, bisuak awak punyo sawah andaknyo lai. Jadi, buliah dikecekkan, taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua, ditakan nak lai, wah. Iyo. Bahwa itu ke daya tahan. Apo ko, daya juang, upaya. Upaya untuk keluar dari sebuah persoalan. Itu urang Minang. Itu urang Minang. Dan itu maknanyo. Iya. Itu kunci. Itu kunci. Mangkonyo urang Minang ko pantang kalah. Pantang kalah. Ndak samo jo anak dalam. Kalau di Banduang, kalau nyo lah abdi dalam tu, sajak dari kakek buyutnyo, oh, sampai sampai ka cucunyo, tetapnyo urang dalam. Tetapnyo urang dalam, ndak pernah buliah kalua. Awak Minangkabau, makonyo ado niaik upaya, kutiko awak mangaleh banang bailak, sarupo si Anas ANS urang Balingka tu, ngaleh rokok. Sudah tu, sasudah tahun 60, tabali oto dinyo. Hanyo lah baniaik lo mamparatuihan oto ko. Akhirnyo, barubah nasibnyo tu. Jadi, ada kata usaha untuk mandapekkan itu, tapi indak mambunuah ndak sama, kan iko. Itunyo makna sabananyo dari yang kito lupo salamo ko di kato nak tadi. Iya. Taimpik nak di ateh. Tapi kalau ilang naknyo taimpik di ateh, lucu tu nak. Lucu. Baru taimpik pi di ateh. Iya. Ah, tukang sulap ya. Jadi, kreativitas dalam bahaso kini urang Minang itu, di ma sajo barado, di ma sajo lapangan usaho, di ma sajo kantuanyo, untuak naiak dari sebuah skala prioritas awak sadang A2A manjadi A3A, iko Ada sebuah tanggung jawab nan harus awak pakai untuk mamakai itu, supayo grade awak lebih naiak. Intinyo, jangan urang Minang tu, walaupun nyo posisi di bawah, tapi keinginannyo naik ka ateh harus ado. Katiko nyo takuruang, nyo tetap jo bausaho untuk kalua. Kalua dari persoalan. Itu contohnyo Buya Hamka, walaupun dirinyo takuruang dalam pinjaro, tapi nyo ndak pernah takuruang. Pamikirannyo tatap, lahirlah di tafsirnyo. Ha, itu yang anu tu, Mak Katik. Ha, ko nan biaso-biaso se awak danga, ko yang biaso se awak cubo danga. Karano kalau ndak ditanyo, biko ko rasa jalan kito. Salanjutnyo, ha, ko banyak urang bamasalah ko, Mak Katik. Titian biaso lapuak, janji biaso mungkia. Di versi lain, ado nan mangatoan, titian binaso lapuak, janji binaso mungkia. Kito pakai nah kaduonyo atau ndak dipakai kaduonyo, a makasuiknyo, Mak Katik? Kalau titian biaso lapuak, ko awak ambiak contoh. Ko titian. Ko banda tapi pamatang banda. Ya. Ko ndak jambatan ko doh, nan titian ko, ah? Titian ko kan galiknyo dari batuang, dari kayu. Titian namonyo. Kalau kini lah jambatannyo urang. Ya, batua. Ha, titian. Kalau titian ko lah lamo, lapuak ndak nyo? Ah, iyo kan, baujan bapaneh mah. Iya, tu biaso lapuak. Mukasuiknyo ba, kalau nyo lah patah, apakah mungkin dibalek atau dilambak suok kida, diapik di bawah ateh, dipakai baliak? Bisa kan? Bisa. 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 Tapi sio-sio ndak pangana. Yo, satidaknyo awak sadang manjujuang padi ko atau gurajai dinyo kan? Kan sio-sio pangana. Akhirnyo apo mukasuiknyo? Kalau janji awak satiok bajanji jo kawan lah mungkia taruih, diulang janji nan kaduo, raso lai ka iyo, raso ka indak jaweknyo ko ah. Iyo, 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 iyo. Dek karano awak lah tabiaso. Lah tabiaso. Tabiaso, makonyo kaduo-duonyo pakai. Secara fisik, titian kalau lamo dipakai pasti lapuak. Iyo, biaso lapuak. Mangko hati-hati. Hati-hati. Kalau titian lamo, kok manjujuang padi, awak sakaruang, hati-hati awak bajalan di situ. Kok di badan ko takao tambah nan sakaruang ni mungkin babadan. Iyo. Mambana-bana. Baitu jo, janji binaso mungkia, kiasan nan kaduonyo. Kalau awak lah bajanji jo kawan, gagal sakali, berarti tak obahnyo titian ko patah. Diulang mambalek baliak, diulang janji nan kaduo. Iyo, iyo. Tu ndak ka urang picayo lai. Tu nyo. Jadi, kalau dipakai nanti janji binaso mungkia, titian binaso lapuak. Kalau nyo lah lapuak, kan lah binaso. Lah habih itu. Ya, kalau janji binaso mungkia, satiok bajanji, kalau mungkia mambinasokan ka diri. Makonyo, ya, lupo mak ayatnyo. Duo buah sipaik nan sangaik cilako. Partamo takabua, kaduo panduto. Urang nan panduto ko, ko samo jo titian lapuak tadi. Iyo, iyo, iyo. Jadi, marusak ka dirinyo. Urang asa panduto mukasuiknyo ndak sampai. Marusak ka dirinyo. Tu. Jadi, ko kaji ko lah balahia babatin. Iyo, iyo, batua. Jadi, intinyo bahwa titian biaso lapuak, janji biaso mungkia, atau titian binaso lapuak dan janji binaso mungkia, bahwa hati-hati sabalun bajanji. Tu ah. Sabalun malangkah, titian tu cek bana dulu. Antah iyo lah lapuak bantuaknyo nan kareh. Dipijakan tagarabuak. Satu. Sabalun bajanji, pareso pasti bana diri awak tu. Jadi, iko manjago-jago, jan sumbarang janji-janji. Insya Allah, insya Allah, insya Allah, ka indak, jan cubo insya Allah jo. Iyo. Nah, tu. Nah, jadi, hati-hati. Itu makasuiknyo. Salanjutnyo, Mak Katik. Nah, ko acok jo danga ko. Angguak anggak geleng namuah. Unjuak nan tidak babarikan. Ha, ko acok jo didanga ko. Angguak anggak geleng namuah. Unjuak nan tidak babarikan. Apo lo makasuiknyo, Mak Katik? Iko secara umum, awak di Agam ko manjadi induak pituah. Apo lo tu, Mak Katik? Mangko banamo Lubuak Agam, aia janiah ikannyo lia. Sinan ko lari bagendean, angguak anggak gelengnyo amuah, walau ka indak iyo juo. Jadi, nan labiah banyak dipakai dek banyak urang, iyo, iko untuak anak gadih kalau ka dikawinkan. Oh. Nyo kalau nyo mangguaknyo agak manggak tu, manggeliang nyo amuah tu. Nah, kan itu nyo urang kalau tando aniang, tapi nyo mangko sangenek ah. Ah, tu tando iyo tu. Iyo, iyo. Jadi, ada hal-hal nan awak di Minang ko indak mambiasokan babicaro jo bahaso tapek. Jo luruih. Jo luruih. Jo baleh, pas ndak. Ndak bisa. Kama tuan? Ka pai ka balai. Tang di ma tuan datang di rumah? Manga di rumah tadi? Ah, ndak bisa lai. Ndak boleh doh. Kama tuan, ka muko cah, iya, ka puun cah. Iya. Jadi, nan awak janjikan ka urang tu, nan indak mungkin dibahasoan taruih tarang. Makonyo anak gadih kalau dikawinkan dahulu, kalau lansuangnyo dikecekan dek ayahnyo, iyo ceknyo, itu gadih gatahnyo urang. Mangkonyo ado anggak-anggak geliangnyo amuah sinan. Jadi, nyo manggeliang, tapi tando iyo. Bantuaknyo, bantuak namo ko, bantuak untuak ka indak. Iyo. Tapi bantuak untuak ka iyo, tapi manggeleng. Tapi manggeleng. Di bahaso tubuah lah nampak. Iyo. Dan bakecek Mak Katik tadi, ndak seluruh bahaso di Minang ko lansuang luruih duo Ndak bisa, ndak bisa. Ya, sebagai contoh, sayang di anak balacuik. Iya. Sayang pi balacuik. Iya. Sayang di kampuang, batinggakan. Iya. Ha, jadi, iko go di siko kekayaan antaro bahaso tubuh jo bahaso psikologi, iya, dalam mengungkapkannyo. Iya, jo verbal lah namonyo. Ayo, jadi katiko nio makan, ya kan? Lah kanyang. Alah kanyang, tapi ko baituan lah. Iya. Naiak jo lah saketek. Iya. Ha, hampir samo jo itu dalam artian. Agak mangumuh-ngumuh hampir. Ah, iyo. Alah basobok iyo si anu tadinyo. Ah, nyo alakan saketek. Jadi kalimat-kalimat seperti itu go kalimat yang memang mambuek psikologi, ya, jo bahaso tubuh, ya, harus panuah mamahaminyo, baru kito bisa paham. Alah makan tuan. Alah, sawanta ko nan sudah sarapan urang. Iyo, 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 iyo. Ngopi gin lah. Iyo, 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 Mak Katik. Ah, nan salanjutnyo. Ah, ko